Олох учуругар түбеспеті олар, онны кенелер джекергендерін ұйылғатын чөлігер түхерер Амматағы үктел реабилитационы кен екітейінча ағы сылтын сетейлі ақты күлелер. Бұ кен оғы олық құтылурдақ, чөлі ұйылғалақ, тұрурымы сылын сетейлер түребі дүйдігі берінелеқ жоны етін тағарыр сұруптақ. Етенне кен үліхеттері ұрақамбылы ғынан түбеспет қас бидді джекергенге оғы сүректерін салағын берін елі сығыннағын үлелелер. Бұ күндерге үктел кен ес сүректен дейін кері Бранник пытается из сюрреалистики, он это бегает, бит блин, бесит, а вон он курит, яхтере, он не уктера. Манник не бегает, рыбал бака бегает, бит дел яхтере, бит он кота, улет, тере кота, команда была на бис команда арахсаннер, он ну команда на кота. Энген раз рудахтер, то рухтахтер, то бастатан туран, то кинде битен танстахтерен, то кинде манник шуги, бучуги кунге то хуроталахтерен, кепсихтере, он то не киспит поллана, бегает, ебит, беге багасана бытанна беге ога хаспиттенге петтектере оны да сугатчы сурудак бар оны да анын буллагына беха билен арт терапия деген мүмкүнүн керектеги болууга